Horas, malam baik buat semua perantau Batak dan diaspora Batak, serta generasi muda Batak. Apakah adat itu salah jika tidak menyertakan ulos panggabe? Atau apakah adat itu salah jika menyertai ulos panggabe di Ulaun Sarmatua? On gawi suku-suku nabalga don. Jala gudang do akadongan mengkritisi ada belah pang patang subila do inna tu hami HP konten namion memang mengadopsi sude adat namasa jala adat naso di pamasa di habatahon isarana di Hami di Samosir pari dope dulau kami molo ulos panggabei marikodo di ulaun Sarmatua. Di dia tahu di dege di sini lagi di jungjung. Jala dang holat tulu ulos panggabei sia bonatulang manang sia bonaniari. Jala ditulu pihak suhuton deh. Mol di Medan ala naung digabihon aka punguan-punguan manang parmargaon narung di kota Medan asing ni hula-hula do tulang ulos panggabe itap ni tulu lebar do ido naung igabihon jadi pamasa neng hudokot namison molo tumpe dang di pamasa dia kaparadaton di margana asing ulos panggabe Holland ulos saput dohot ulos sape tua ipedang salai alai molo hupatora kami adat nama sadihami soan di Prasamosir mardalan ulos panggabe bonangatong uhumi hamu hami idonang hugabiho kami jala neng pabotohon nami dison perbedaan adat namasa di piga-piga luat bukan untuk dipertentangkan. Alai justru memperkaya mai dihita akan namangulaut adat habatahon namasa dihita sonari. Ido tutu oputta si jolo-jolo tubuh martu kotu siala gudi adat napinokani oputta perjolo tapai huti siap pudi. Adong do piga-piga nagabe di reformasi manang dipature sesuai dengan zaman yang ada. Contoh konkret, Ulaun Sadari. Nah, jodoh kadonge, alani melutung adong pe perbedaan adat, justru hamil mengedukasi tuhita terlalu mobi di akas sudut noposo. Perbedaan adat itu bukan untuk dipertentangkan, alai justru untuk memperkaya. Horas ma bangsa Batak.